Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto no phai kaham. Akhe tini yo ang sa ye khnari choungmo kautma khe bo sei. Tini bo letter le joto no sirimo bai palsaingmo letter sei bo khe. Bo khe tma bo ye palsaing mi, tma bo ye ma siri mi sing khe, Bru Customary Law 2018 wo je khelaimo, abo no naisnam le naima ba panda wo, taohsisa dol khe ye saong chouh choungmung ya mani, taohsisa dol khe ye naisnam le naima ba panda wo, je joto Bru jati ba panda wo samung tang ye tongnai NGO ni president, secretary, chairman, akhe abo mangthaoh phi ya ye, Bru jati ba panda baihkhlai ye samung tang ye tongnai, joto daito ktor no maising ye samung tang ye tongnai rao no pho palsaing ou. Bo December nokha sal 12ma, bosi 2022ma, Sombar ni dai 12 ching yo meeting raisa nai. Bo meeting yo tongsing pheh naima ba panda wo joto mma-mpha takhu mkhu je samung emergency samung phung tongthou abo no yak bera ye, bo customary law no naisnam naima bai, boro wo modify khe snam naima, boro wo bo naisnam pai khe tre le confirm khe khaoh ye, boro ching yo state government no ri ye, joto suha Sixth Schedule wo je law wo ain tongmo dei khe ye chini pho government ching yo recognize khe ri la naima ba panda wo, bo no naisnam naima ba panda wo hing ye, joto no palsaingmo bai, joto no sirimo sei, are ba panda wo joto janja ni samung yak ni yaktham no pho bera ye, bo meeting yo phai ye, naisnam phai ye, bulsing pheh naima ba panda kaba ou. Akhe bo meeting wo se judi nung ang kroi ha sing khe, bo meeting le souhplung ongmai nai ya do hing ye, nrao joto ni janja ni khaphang wo choung ye, pheh naima ba panda nrao joto no siri phi ou.